10 во коли сы кадсянь, кор Крым да Севастополь бергӧдчисны гортӧ, Россияӧ. Та кӧд йитӧдын став страна пасьтала нуӧдӧны кыпыд мероприятиеяс. Сыктывкарын котыртлісны митинг-концерт. Театральнӧй изэрдын чукӧртчисны том иверстьӧяс. Паськыдджыка гаж йылысь водзӧ выпускъясын. Татшӧм ыджыд лун подулын Коми Республикаса культура министерство, «Асъя кыӧ» да «Юрган» телеканал дасьтісны шылада козин. Артистъяс сьылісны легендарнӧй «Севастополь» сьыланкыв. 1954-ӧд воын Севастопольын пасйисны 100 во Крымса тышын вермӧмсянь. Та водзын морякъяс шыасисны шылад тэчысь Вано Мурадели дорӧ. Сійӧ гижис шылад, а кывъяссӧ Пётр Градов. 1994-ӧд восянь шыладыс лоис карлӧн гимнӧн.